Triffwynt heddiw, Sean, yn erbyn Rhythun. 9-1 o gennyn nhw. Methu 2 gic o'r smotyn. Ti'n edrych ar y pnawn ar ôl y fuddugoliaeth yna? Ia, mae'n gret gael 3 ffwnt gyntaf y tymor, gret gael win. Yn amlwg yn codi hyder i'r ogia, ond o ran y safon o bêl-droed, ia, dim cweit i'r lefel da ni licio chwarae. Ond mae rhaid cael win, dyna sy'n bwysig, a da ni'n cael y 3 ffwnt heddiw yma. A mae'n rhoi gymaint o hyder i'r hogia sy'n mynd ymlaen. So ia, da ni'n gwybod, da ni wedi bod i'r safon a rhoi digon o goliau, a sa ni wedi licio roed. Ond eto, mae'n bwysig bod ni'n cymryd y 3 ffwnt ar ôl colli gymaint o gema, a mae'n rhoi'r hyder yna, dyna di'r gair pwysig swn i ddweud. Dwi ddim oddi, ond dyna 2 arall nath golgeidwad Rhythun wneud yn saff bod Jay Gibbs yn sgorio. So, sut ti'n gweld heini? Oedd y fod i gymryd y 2? Oedd, ia, Jay sy'n cymryd y cic as motyn i ni. Yn amlwg mi o'n siomedig bod o heb sgorio'r 2, ond mae wedi sgorio 2 gol arall sydd wedi gwneud siŵr bod ni'n cael y 3 ffwynt. So, dyna da ni'n concentratio ar, ond eto, dylai bod ni'n rhoi lot mwy passion nhw ar ôl cael yr advantage da ni wedi cael, a fod nhw'n colli 2-1 oedd ar y cae. Ond eto, fel ni'n dweud, 3 ffwynt di beth bwysig. Symud ymlaen, cadw hyder o'n i fynd i fewn i gen Llanfair dydd Sadwrn nesaf. A 2 full-back fi. Ond dyna ddim sôn am ddod â rhai redag lawr y llinella mwyn cael peli fewn ar ôl nhw gollwyd 2 full-back. Ie, nath ni roi'r rhys ymlaen i drio tynnu nhw allan chydig bach, efo chydig bach fwy o speed ar y left i ni, ond eto, pan maen nhw'n lawr i 8-1 fatha oedden nhw, 9-1 fath oedden nhw. Da ni wedyn yn gorau symud y bêl yn gynt. Mae rhaid i ni siŵr bod ni'n symud y bêl efo chydig bach fwy o intensity. Neud yn siŵr bod ni'n cadw width efo ddau John allan ar y flanks. Ond maen nhw'n mynd i styn ôl tol i ber a trio neud i'n anodd i ni. A dyna nath nhw'r ail hanner. Ond mae rhaid i ni gael chydig bach fwy o patience i fod ni'n chwarae ni. Neud yn siŵr bod ni'n symud y bêl na. A wedyn pan mae'r cyfleon yn dod, bod ni'n cymryd y cyfleon. So ia, fatha dwi'n dweud, 3 ffwynt di'r peth bwysig. Os wedi bod yn braf, rhaid chydig bach fwy o goliau i fewn iddyn nhw. Llanfair wrth nesaf, a wedyn y gêm i hogyn Llanrug yn Llanber, wrth wedyn Cwpan Cymru. Penrhyn Coch nos Fowlth cyn hynny fudol ar y nos Fowlth. So 2 gêm gyngrair i ddod. Felly mae'n bwysig wrth dweud, am di siarad fwn o fanna. Does am un gêm yn y gyngrair yma. Fydden ni relaxio meddwl bod yna 3 ffwynt yn mynd i ddod, achos mae Llanfair yn mynd i fod yn le anodd i fynd. Mae Penrhyn Coch adra fan mynd i fod yn anodd. So mae'n rhaid yn siŵr bod ni ar yn gêm, wneud yn siŵr bod ni'n rhaid y golau ni mewn a cymryd y cyfleon. A wedyn ni asym mynd ymlaen i gêm. Llanberis wedyn, gêm gartra iddo fi, so bod chydig bach fwy personol, ond eto, gêm di gêm, bod ni angen curo bob un nhw. Dipyn haws heno siarad na wrth ysbytha. Llongychiadau ar y 3 ffwynt. Diolch yn fawr.